Hnub no kuv yuav hais ib qho xov xwm kub thiab hnyav heev nyob rau hnub no. Ces hnub no kuv los tshaj tawm ib qho xov xwm uas nyob tag yav tag los nyob rau lub 6 hli uas ze ze uas lub 2021 tam sim no xwb. Nyob rau lub 6 hli muaj ib pab mus yos hav zoov na, mus yos hav zoov. Ces lub sij hawm ntawd ces twb yog lub sij hawm uas cov nooj twb tso zes tag lawm na, tso zes tag lawm. Tab sis lub sij hawm ntawd lawv mus ces muaj ob niam txiv noog dawb hau na, dawb hau. Ces tab tom yug tau peb tug me nyuam na, yug tau peb tug me nyuam tab sis lawv pab neeg ntawd lawv kuj tsis paub hais tias cov noog ntawd nws yog noog dab tsi thiab. Ces lawv kuj muab peb tug me nyuam ntawd los tab sis lawv ho tsis muab tua, lawv kuj muab coj los tso rau ntawm uas lawv ib phab no na, ib phab. Ces ob niam txiv noog ntawd kuj yaj mus yaj los kuj los ze ze tom ntawd lawv, ces kuj los quaj, thaum chiv thawj mas kuj quaj quaj kuj pheej ya los ti ti lawv xwb, ces lawv kuj pheej zes, pheej zes no na, lawv pheej zes xwb. Ces tsis tas li ntawd, cov peb tug me nyuam noog ntawd lawm ces lawv kuj zoo nkauj heev li thiab, ces lawv kuj tsis muab tua no na, lawv kuj tsis muab tua li thiab. Ces twb tau ib hmo tag kis lawm, ces ob niam txiv noog rov qab ya los na, rov qab ya los li, ya los ti ti ntawm lawv xwb, ces lawv thiaj siv lub tswv yim hais tias yuav cuab ntxiab no na, yuav cuab ntxiab. Ces lawv muab peb tug me nyuam ho khi kua taw rau hauv rooj ntxiab, muab xov vaj no na, muab xov vaj, muab xov vaj muab peb tug me nyuam rau hauv, ces lawv cuab na. Ces los ob tug niam txiv noog ntawd los yom, los ces yeej tsis mag li, ces mag ib zaug chiv thawj ces kuj mag dim lawm thiab no na. Ces lawv kuj tsis tau thiab, tab sis nyob rau lub sij hawm thaum tav su no na, tav su ces ob niam txiv noog ntawd txawm los quaj rau lawv hais tias, txawm quaj mas quaj hais tias, peb nyob peb cas nej pheej tuaj zes peb ua tus dab tsi? Tam sim no nej muab peb ob tug me nyuam coj los ntes lawm, ces nej yuav tsum rov qab muab rau peb. Yog hais tias nej tsis muab rau peb ces nej yuav khiav tsis dim rau hauv lub hav zoov no mus hlo li no na. Ces tam sim no lauj ua rau lawv poob siab heev, lawv poob siab heev li na. Es tam sim no lawv kuj muab ib tug ua tuag thiab lauj, peb tug tab sis lawv muab ib tug ua tuag thiab lauj, ces tshuav ob tug lawm xwb. Ces lawv xav li cas los kuj tsis tau, lawv kuj txhawj thiab ntshai heev li na. Lawv kuj txhawj heev li, ces lawv hais tias ua cas ob tug niam txiv noog no ho txawj hais lus thiab no na. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv kuj quaj li ntawd, ces kuj hais li ntawd ces lawv kuj txhawj thiab ntshai heev li. Ces ob niam txiv noog rov qab ya lawm, ib pliag ces rov qab ya hlo los ti ti lawv no na, ti ti hlo los rau lawv ces hais hlo lawv hais tias, peb cov me nyuam nej muab ua twg tag lawm? Yog tias nej tsis muab, nej muab zais rau qhov twg thiab? Yog tias nej tsis muab rho los rau peb ces nej yeej yuav khiav tsis dim rau lub hav zoov no hlo li nyob rau hmo no ntag no na. Ua rau lawv txhawj thiab ntshai heev li. Tab sis nyob rau lawv pab ntawd ces muaj ib tug tub hluas no na, muaj ib tug tub hluas, lub npe hu ua Tshwj Xeeb no na, Tshwj Xeeb. Nws kuj kawm txuj qeb siab no na, kuj kawm txuj qeb siab nyob rau uas Suav teb. Vim tias lub sij hawm uas nyob rau xyoo 2016, 17 ntawd no na, nws tau mus rau Suav teb ces nws kuj mus nyob rau hauv lub vaj loog Hauj Sam ntawd no na. Ces nws kuj mus kawm cov hwj huaj uas tua dab thiab uas tua phim nyuj vais no yom, txhom dab tej txhua yam no na. Ces lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas ntawd ces nws kuj tsis tau laus na, hnub nyoog ces muaj 25, 26 tej xwb no na, 25, 26 ntawd xwb. Ces tus tub hluas ntawd nws kuj yog xeem Hmoob Yaj Hawj no na. Ces quaj li ntawd lauj, nyob rau hmo ces ob tug me nyuam noog lawv muab tso ntawd ces ob niam txiv noog ntawd kuj los thiab, tab sis cov me nyuam ntawd ces me me li, ces kuj tsis tau tuaj tim, kuj ya tsis tau thiab nyob rau hmo ntawd no na. Nyob rau lawv pw dub zuag xwb ces txawm muaj ib lub suab nrov nrov puag tim uas ntug hav zoov no na, ces kuj ua rau lawv txhawj thiab ntshai heev. Tab sis tus tub hluas ua Tshwj Xeeb ntawd nws kuj hais rau lawv hais tias, muaj tej teeb meem zoo li no lawm ces hmo no zoo li no na, Vim tias lawv mus yos hav zoov ntawd ces lawv pw ces lawv kuj tsis cia pw hauv av yom. Thaum lawv mus ces lawv yeej npaj ib co ntaub, cov ntaub ces ua tsoj na, peb Hmoob ces peb muab ntaub tsoj no yom, lawv muab xaws ces lawv khi dai xwb, lawv khi dai pw xwb. Ces tus tshwj xeeb ntawd hais tias hmo no lawv yuav muab cov ntaub ntawd khi ua khooj vwm ib lub kheej kheej yom. Ces lawv pw ib tug pw hov ces ib tag hmo tawm los, tab sis tus tshwj xeeb ntawd nws kuj ua uas nws cov hwj huam ntawd na, hmo ntawd mas lawv yeej tsis tau pw ib hmos na, ntoo tej mas tsuag ya tag hos dam tag, tseeb nrov pij paj paj txhua txhua qhov xwb. Tab sis tshwj xeeb hais rau lawv plaub tug ntawd hais tias, nej yuav tsum tsis txhob qw ib suab hais ib lo lus hlo li, txawm yuav muaj teeb meem li cas los tsis txhob qw ib suab, tsis txhob hais ib lo lus hlo li na. Ces muaj txhua dab tsi los cia kuv mam li ua tus lav tag nrho xwb no. Ces lawv tsis kav hais ib lo lus ib suab no na. Ces hmo ntawd cuag li tej pob zeb pob tsuas poob pem roob tej los hos tej hav xyoob hav ntoo tej mas cuag dam tag ya tag hos ceeb cuag mas vij veeg veeg xwb. Tab sis tag kis ces yeej tsis pom muaj dab tsi hlo li no na. Ces hnub nyob rau hnub ntawd xwb ces lawv tshwj xeeb txawm hais rau lawv plaub tug ntawd hais tias, zoo li no ces peb nyob tsis tau rau qhov no lawm, ces tag kis no nej tsum npaj tshais no ntxov peb noj ces peb rov qab nawb, hnub no peb tsum ib hnub kom txog tua tsev xwb no na. Ces qhov xwm nyob rau hnub no ces kuv los hais txog li no xwb, nej soj qab thiab taug lw noog rau kuv zaj uas txuas ntxiv tom ntej no kuv mam li tham rau qhia rau nej paub na.